Bonswar, i en plezir pour mwan prezant sa bilten nouvel pour sa Mardi le 9 Desanm. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman ki fer ki travayer Seselwa pou ganny zot 13yenm mwan saler an plen. Bann kliyan Labank Absa i aprezan annan opsyon pour servi zot telefonn Android pour fer zot bann peyman, olye mars avek zot bann kart fizik. Bann artis lokal ki'n partisip dan legzibisyon Hands of Heritage in ganny rekonpanse pour zot partisipasyon. Touzour dan bilten, i annan Sosyete Lakrwa Rouz Sesel ki'n selebre lazournen bann volonter kot lakour dimoun aze Plaisance e zot in lans en lapel pour ki Sesel i annan en kad nasyonal pour volonter. Annou vwar bann detay sa bilten aprezan. Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman dan Lalwa Lanplwa. Sa lamannman pe retir evalyasyon performans lo sa 50% lapey 13yenm mwan e pe fer li obligatwar ki travayer i ganny 100% zot saler de baz konman en 13yenm mwan apartir sa lannen. Letan i ti prezant sa prozedlwa, Minis pour Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen, Edith Alexander, ti met lanfaz lo sa de konsep, 13yenm mwan lapey e evalyasyon performans. 13yenm mwan lapey i drwa en travayer. Evalyasyon performans li i en sistenm ki servi pour evalye e mezir performans travayer. Lorganizasyon i servi sa pratik pour ki i kapab ofer lezot benefis pour travayer, tel konman promosyon, ogmantasyon saler, formasyon pour travayer. Dan sa konteks, 13yenm mwan lapey li i en drwa en travayer, alor i pa aplikab pour relye li avek evalyasyon performans. Manm US dan parti mazoriter ti koz an faver sa prozedlwa e enn parmi zot, MNA Au Cap, Cecil Larsen, i dir sa lamannman pe retir bann konfizyon ki'n annan. Travayer i ganny son 13yenm mwan dapre Lalwa san okenn kondisyon appraisal. Madanm Speaker, nou tou nou konnen ki appraisal i en bon pratik dan HR, me i pa sipoze pe determin peyman 13yenm mwan, e dan Sesel, kot bokou ti deza pe lite avek lavi ser, servi appraisal pour determin 13yenm mwan saler ti en lenzistis. Sa lamannman i fer li kler ki appraisal i kontinyen annan son plas, me pa pour deside si travayer i merit son 13yenm mwan plen. Dirizan lopozisyon Bernard Georges ti eksplike ki son gouvernman ti met sa konponan 50% performans pour ankouraz en serten responsabilite e manm proporsyonnel LDS Gervais Henrie in osi koz lo menm laliny. Ler nou'n entrodwir 13yenm mwan, akoz ki nou ti sanze? Akoz ki nou parti ti sanze e ki ti anmenn sa konponan responsabilite, ki ti anmenn sa konponan performans? Se presizeman akoz en fwa ki nou ti'n entrodwir li, nou ti ekout dimoun laba deor. Nou ti ekout bann travayer ki ti dir nou, be i pa fair. I pa fair annan en sistenm kot tou dimoun i ganny parey, sa enn ki travay ek sa enn ki pa travay pou ganny parey. It's not fair. Nou bezwen ankouraz en serten responsabilite dan travay. Mannyer mon vwar, mwan, US i oule retourn keksoz parey i ti ete avan 2019. An dot mo, larg dilo. Travayer pou ganny menm rekonpans irespektiv nivo performans, kontrerman avek nou lapros pour donn 13yenm mwan lapey konman en incentive. Ki annan mal avek nou lapros ler nou dir annou fer plis avek mwens e nou dir annou travay dir? Dirizan Zafer Gouvernman Sylvanne Lemiel pa'n dakor avek en serten nosyon ki son parti i soutir dimoun pour pa travay. Mwan, lo mon kote, mon siport e mon pou lans en lapel avek tou travayer Seselwa pour double zot zefor dan zot travay, travay pli dir e performen dan zot louvraz. Akoz nou tou nou bezwen travay pour sa saler ki nou pe gannyen. Alors, Debourye bann travayer la deor, travay dir, annou fer Onorab Loto war pour dir sa ki'n dir nou ozordi, ki United Seychelles pe al rekonpans or pe al donn 13enm mwan saler bann dimoun ki absan bokou dan louvraz, ki vin tar, ki trenn lipye. Nou a fer zot war ki i pa leka. Dan son repons pour ferm deba, Minis Alexander ti eklersi plizyer pwen, enkli si travayer etranze pou gannyen 13enm mwan saler. I bann ki lo en kontra lokal, savedir zot kondisyon lo sa kontra i parey menm kondisyon avek en travayer Seselwa. Prezan kekfwa zot a demann mwan, lekel ki ganny sa bann kontra lokal? I en etranze ki'n marye ek en Seselwa. I en etranze ki'n ganny permanent residency, me i pa en Seselwa. E nou annan osi etranze ki'n vin travay Sesel e ki'n deside son msye, son madanm in akonpanny li e zot ganny sa kontra lokal. Dan vot final lo sa prozedlwa, 17 manm parti US in vot pour e 15 manm LDS prezan pa'n vote. Lapolis in konmans en lanket dan lanmor en zonm 60 an. Sa i antretan ki lapolis i esper rezilta letopsi pour etabli sirkonstans lanmor sa zonm. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 8h20 bomaten pour lasistans. E dapre en kominike lapolis, sa zonm ti ganny vwar pa pe reazir akote en laboutik dan distrik Mont Fleuri. Zofisye medikal ti'n osi reponn lapel pour lasistans, kot sa zonm ti pli tar ganny sertifye mor sir plas par patolozis lapolis. Komisyon Anti-Koripsyon, ACCS, in dir ki depi son kreasyon an 2016, in travay pour ranforsi lentegrite nasyonal e pour soutenir Konvansyon Nasyon Ini kont Koripsyon. In fer sa remark la konman lemonn pe obzerv Lazournen Enternasyonal kont Koripsyon ki ozordi. ACCS i dir ki bann mezir ki in pran in kontribye pour met Sesel lo lendis Transparency International, kot pei in pase sorti 40enm pour vin 18enm pei kot i annan mwens koripsyon pandan sa dernyen dizenn lannen. Komisyon in dir kot en ansyen travayer Leta pour servi larzan piblik pour son gen personnel e en marsan ki'n kondannen pour donn gous. ACCS i azoute ki i annan ankor bann ka ki zot pe prepare pour anmenn ankour. E kominote enternasyonal pe ozordi, parey nou'n dir, obzerv Lazournen Enternasyonal kont Koripsyon. Dan en mesaz pour sa lokazyon, ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan in lans en lapel pour ki Seselwa i kontinyen soutenir lentegrite, transparans ek bon gouvernans. Msye Ramkalawan in fer rapel ki pandan son manda, Sesel ti mentenir en pozisyon tolerans zero kont koripsyon, en lalit ki ti fer pei ganny bon repitasyon lo nivo enternasyonal. Ansyen Prezidan i azoute ki konman en pei pti e frazil, stabilite ekonomik Sesel i depan bokou lo lafwa e konfyans ki Seselwa i annan dan bann lenstitisyon nasyonal. Me in averti ki nenport form koripsyon, labi pouvwar oubyen konportman ki pa etik i reprezant en menas direk pour progre nasyonal ek byennet sitwayen. Msye Ramkalawan in lans en lapel pour ki pei i kontinyen defann nou valer fondamantal, lonnekte, rann kont ek servis pour lepep. Bann kliyan Labank Absa aprezan i annan en lot opsyon pour fer zot peyman, sa i atraver Absa Pay, en nouvo prodwi ki Labank Absa Sesel in lanse ozordi, kot kliyan pou kapab zis tap zot telefonn lo masin POS pour fer zot peyman. Sa apre ki zot pou'n fini anrezistre zot kart telefonn lo zot app Absa. Me pour konmanse, sa servis pou mars zis lo bann telefonn Android e non pa lo Apple ek iOS parey iPhone. ABSA i vin premye labank Sesel pour entrodwir sa kalite prodwi, ABSA Pay, ki permet kliyan servi zot telefonn mobil pour fer zot bann peyman, swa direkteman kot bann marsan e servis, oubyen online. ABSA Sesel i osi vin trwazyenm dan 10 labank ABSA dan larezyon pour entrodwir ABSA Pay. Direkter Egzekitif ABSA Sesel, Msye Mahmood, i dir ki sa prodwi pou anmenn benefis atraver tou sekter biznes, avek bann marsan ki ganny zot larzan deswit, kliyan ki pou kapab ganny akse avek bann servis san al met gran laliny e ki pa pou neseserman bezwen mars avek zot kart Visa partou. It is a digitized, tokenized virtual card. We are taking the physical out of cards and moving it into a mobile-first kind of a lifestyle which everybody has these days and everybody wants to adopt. I think digitization helps in seamlessly integrating a lot of the platforms that we have and over time we have built across the globe. Most of the services which are platform-based services, such as ABSA Pay, which seamlessly works on places like Netflix and Spotify. Sa i osi form parti demars ABSA pour ofer plis servis nimerik e osi pour enprim mwens bann kart plastik alavenir. Napa okenn kou ekstra pour ganny akse avek sa servis isi Sesel. Me pour kliyan ki pe vwayaze aletranze, zot pou ganny sarze en larzan parey si zot ti pe servi zot bann kart Visa. En kliyan i lib pour anrezistre enn oubyen plizyer kart Visa lo son telefonn. I vedir se ou kart ki ou annan la, i ganny convert into a digital lo ou telefonn, pour ou servi ou telefonn kot ou tap and pay. Alright, so basically ki anmenn en lifestyle change. Alright, lifestyle change pour nou bann customer, e toultan nou ekout nou customer, nou war tou bann touris i vini pe tap telefonn, nou POS pe servi, akoz ABSA nou pa ankor fer. So nou premye labank pour fer li Sesel, ok, e nou'n anmenn li at a time kot Christmas pe vini, kot dimoun pe depans kantite larzan. So nou ti a kontan ki nou osi nou annan sa style. Me selman nou konmans avek Android pour konmanse, e lannen prosenn nou pou get bann lezot telefonn ki nou kapab anmenn parey iOS, ok, which is Apple phone. E sa best thing ladan se i very secured. Ok, ler mon pe dir secured, se ou kart i ganny convert into en lot nimero. So ou card number ki ou deza annan la, fer konmsi ou annan en kart an roupi, ou annan en kart an dolar, ou kapab swazir ki kart ou le convert lo ou app. Once i fini convert, sa nimero ki display i en nimero diferan. So basically i avoid bann fraud ki pe arive. Dimoun i pran ou card number, i bann fraud la, once you convert to digital, it's a different number. Prezan sa nimero la diferan, prezan dimoun pa kapab devine ki nimero ou annan. Ni sa merchant pa pou konnen. Akoz ler ou pe tap ou telefonn lo sa device, sa nimero ki li pe war is not your card number. So it's very secured. Basically, sa ki nou'n anmennen as part of virtual card, ki nou pe ankouraz nou bann customer ki annan telefonn Android, ki ABSA customer, ler ou pe tap prezan, ou bezwen met ou PIN, ok, every time ou authenticate, ki vedir ou. So sa bout kot dimoun pou krwar, ou konnen mon kapab kit mon telefonn ater, dimoun i pran mon telefonn, i pe tap, me si ou pa met ou fingerprint ouswa ou face, i pa pou aktive. Kliyan i bezwen internet oubyen data zis ler pour anrezistre zot kart lo app ABSA, me internet pa pou neseser pour servi zot kart toulezour. E tou nou bann POS in fini ganny enable pour sa servis, tou nou bann merchant i enable, vedir ki ou kapab al kot any kot ABSA POS, ou kapab pran ou device, tap. Alavenir, posibleman lannen prosenn, ABSA i ekspekte osi entrodwir sa servis lo bann telefonn iOS oubyen iPhone. Nou kontinyen avek nouvel. Alcide Libanotis in sorti meyer parmi sa 60 artis lokal e etranze ki ti partisip dan legzibisyon Hands of Heritage. Se sa legzibisyon ki ti ofisyelman ouver 40yenm edisyon Festival Kreol. E pandan en pti seremoni kot Sant Konferans Enternasyonal ICCS pandan wikenn, Lazans Kreativ Sesel ti rekonpans bann artis lokal ki'n partisip dan sa legzibisyon. Se avek son skilptir en lanz ki in apel Dernyen Lanz ki artis Alcide Libanotis in sorti meyer parmi sa 60 artis lokal e etranze ki ti partisip dan legzibisyon Hands of Heritage. Msye Libanotis, ki pa nouvo dan lar, in fer resorti ki i pa ti pe ekspekte pour sorti meyer, me i krwar ki akoz son travay i diferan avek pour lezot artis ki'n fer li ranport sa tit. Sok pour mwan. E mon pa ti ekspekte, non. Mon travay eksepsyonnelman diferan, ou konnen, i annan, well, bann gro travay ki challenging, bann travay an dibwa, skilptir parey nou dir. E mon konnen pour dir napa lezot artis pe travay dan sa lanpler pour lenstan, apard ki Egbert. Ya, Egbert Marde. Me mon travay i diferan. Mon dan lekol Baie Lazare, mwan. E mind you, depi dan trwazyenm an montan par la, mon konsyan pour dir mon ti annan en abilite pour kapab fer sirtou portraits. E i annan bann, menm mon bann teachers, i annan Miss Quincy Vidot, par egzanp, ki enn parmi bann lenstans ke nou ti fer bann pti puppets an later rouz, apre nou ti kol papye lo la and all that thing. Sa ti bann premye lenstans, sa 3D. Me toutfwa, mon'n fer desen, mon'n fer bann travay an kouler, an kreyon, byen boner. E byensir, mon annan, ziska la, mon pe koz an term, la mon annan 60 an byento. Konman pri, Msye Libanotis in ganny 40 000 roupi avek Labank MCB. Esther Dofeli in ranport pri pour meyer nouvo artis avek son portre ki in apel Hands in Tradition. En portre ki montre son granmanman pe montre son pti kouzin mannyer pour lav lenz lo ros. Konman pri, Galeri Nasyonal pou travay avek li pour ki i kapab exhibit son lar lo nivo enternasyonal. I pa ti prezan dan sa seremoni e se son ansenyan ki'n osi partisip dan sa legzibisyon, Zoe Chang Seng, ki ti aksepte son pri. Kordinater sa legzibisyon, Stéphanie Latulippe, in dekrir sa legzibisyon konman enn ki retras lalit, listwar e leritaz Sesel ki pe kontinyen fleri gras a devosyon e talan bann artis. Zot travay in anrisi sa legzibisyon e in azout en nouvo lavi ek perspektiv dan Festival Kreol. Zot kreativite i reste leker dan sa levennman. Ozordi nou prezant tokenn lapresyasyon pour tou bann artis, sponsor, konman en senbol respe e gratitid. Lazans Kreativ Sesel i reafirm son langazman pour ranforsi lavenir lar dan Sesel. Nou anvi kree plis loportinite, amelyor kolaborasyon enternasyonal e kontinyen lev nivo talan Seselwa. Travay sa bann artis ti ganny zize par kat ziz ki ti konpri de Seselwa ek de etranze. E travay sa 60 artis in lo exhibit dan Galeri Nasyonal kot Bibliotek Nasyonal pour plis ki en mwan, depi le 16 Oktob pour louvertir 40yenm edisyon Festival Kreol. En lazournen plen avek aktivite e donasyon i lafason ki Sosyete Lakrwa Rouz in pas lazournen bann volonter kot Lakour Dimoun Aze Plaisance. En lazournen ki ganny selebre tou le 5 Desanm. En lapel pour ki kominote i fer plis zefor pour ed bann ki mwen kapab e pli vilnerab san ki zot ekspekte ganny keksoz an retour. Pandan wikenn ki'n pase, Sosyete Lakrwa Rouz Sesel in pas en lazournen ranpli avek aktivite kot lakaz dimoun aze Plaisance dan kad selebrasyon Lazournen Enternasyonal Volonter. Tenm sa lannen in Sak kontribisyon i enportan. In annan sesyon sansibilizasyon lo lizyenn, premye swen, sipor psikososyal e preparasyon pour dezas. Bann reprezantan gouvernman, enkli Minis pour Gouvernman Lokal e bann Zil Pros, Evelyn Rose, e Sekreter Prensipal pour Lafanmir e Egalite, Mike Morel, in felisit Sosyete Lakrwa Rouz pour dedye lazournen volonter pour siport bann dimoun aze. Minis Rose i osi en volonter Lakrwa Rouz Sesel pour plizyer lannen. Pandan sa levennman, Sekreter Zeneral Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, Marie-May Esparon, in remet bann dra, set lakwizin, parmi lezot keksoz, avek Minis Pamela Charlette pour ki ganny distribye atraver tou bann lakour dimoun aze e group vilnerab. Manmzel Esparon in osi fer refleksyon lo bann defi ki Sosyete Lakrwa Rouz in fer fas avek, enkli sa leksplozyon le 7 Desanm ki ti detri syez Lakrwa Rouz Sesel e lans en lapel pour sipor gouvernman pour rekonstri e ranforsi bann sistenm volonter. Manmzel Esparon in lans en lapel pour ki Sesel i annan en kad nasyonal pour volonter, kot i a fer li pli fasil pour zer e retenir enn bann resours enportan dan pei, bann volonter. Bann rezidan lakour dimoun aze Plaisance in eksprim zot rekonesans pour sa vizit e donasyon. e zot in demande ki bann aktivite parey i fer tanzantan. Lekol Anse Royale i aprezan annan en lakoral ki apel Boys Harmony Choir. Sa lakoral in vin avek serten lenspirasyon dapre Erica Barbe ki responsab sa group garson. Sa i osi en fason pour zot epanouir dan zot lavi e osi servi lanmizik pour dekouver zot lekor. Sa i en morso ki sa group garson ki form parti Boys Harmony Choir in sante. Erica Barbe ki responsab sa lakoral, i dir ki formasyon sa lakoral in vin apre lenspirasyon en progranm televize, kot in dir akoz i pa kapab travay avek bann garson kot lekol. Dan lot kote, se ki pour groom zot en pti pe, konnen konmela lasosyete i en pti pe, kot bann garson i en pti pe pli feb ki bann fiy. Alor sa osi en lot rezon ki mon'n anmenn sa bann garson ansanm, pour ki zot kapab vreman epanouir dan lavi, dekouver zot menm, dekouver zot bann talan, zot bann abilite ki Bondye in donn zot, e vwala, se sa ki nou'n vwar ozordi. Madanm Barbe in fer resorti ki in vwar sanzman avek sa group zanfan ki i pe travay avek. I dir ki zot in travay lo serten fason pour fer sir ki tou zanfan i swiv bann regilasyon. I annan zot ki ti annan en pti pe, kot lekol, en pti pe sa pti behavior disturbing in the classroom, ki mon'n vwar zot la, zot konmans stab en pti pe. E mon ganny rezilta atraver bann teachers. Mon fer osi en follow up. Jacob Ismael e Noah Kat i de parmi sa group zanfan dan Boys Harmony Choir. Mon azout ankor lavwa dan sa lakoral, e pour mwan ede pour pas parol Bondye partou dan lemonn. Petet, ler ou'n zwenn sa lakoral, ou'n war in anmenn okenn sanzman avek ou? Ben wi, mon lavwa in vin pli for. E mon konn plis sanson, plis sanson ki mon aprann dan sa lakoral, plis mon konnen, e mon lavi vreman in sanze. Mon ti kontan sante depi ler mon ti dan P1, konmsi mon ti annan lanvi sante, selman mon pa ti konmsi kapab join en choir. Selman la ler Miss Erica in stick out, mon join sa choir. Eski ou'n war sa choir in sanz ou en pe dan fason ou viv, konportman e tou sa? Konmsi la, in fer mwan aprann pour annan plis disiplin dan mon lekor. Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, in eksprim son lapresyasyon pour en tel travay. Ler mon get vizyon sa Harmony Choir, mon fyer. Akoz zot vizyon i about konpasyon. Zot vizyon i about glorifye parol Bondye. Zot vizyon i about konfidan. Zot vizyon i about disiplin. E mwan toultan mon dir, e Miss e head teacher i la konman mon temwen, toultan mon dir avek mon bann zanfan, mon bann ansenyan, mon bann head teachers, pour dir si i annan en keksoz ki kapab anmenn zot kot zanmen zot menm zot kapab krwar zot pou arive, se self-discipline. E sa en keksoz ki mon anvi kominote lekol, kominote paran i konpran mwan lo la. Si i annan en keksoz ki mwan, konman Minis Ledikasyon, mon pou lager, mon pou pouse e mon pou fer sir ki i arive, se nou annan bann lekol kot disiplin i renye. Lansman sa lakoral ti fer kot Doubletree Hilton Seychelles. Pour nouvel spor, nou konmans avek badminton, pardon, kot Aurélie Jean-Louis ek Liana Bédier ki sanpyon konpetisyon doub dernyen tournwa pour sa sezon. Dan final, zot ti fer viktwar 2 set lo 0 kont Alison Camille ek Lindy Bédier. Tandis ki sanpyon pour match doub zonm i Navin Sagadevan e Jakim Renaud, ki ti fer viktwar 2 set lo 0 kont Joshua Raguin ek Johan Didon. Dan match doub pour bann zonm, Navin Sagadevan ek Jakim Renaud, an nwar, ti kont Johan Didon ek Joshua Raguin. Tou ti byen konmanse pour Navin ek Jakim ler zot pran lavans 2-1. Me skor ti vitman retourn 2-2 avek en zoli smash. Apre, Navin ek Jakim ti pas en ge an plis pour zot anmenn skor sorti 7-4 pour al 11-6, e Johan ek Joshua ti pe esey zot mye, me touzour deryer lo skor 14-8, apre en zoli rally. Sa ti'n eksit bann ki ti prezan, me pwen ti al pour Navin ek Jakim. Sa de zwer an nwar ti ranport premye set 21 lo 12. Dan dezyenm set ti zis en formalite pour sa de zwer an nwar, tandis ki Didon ek Raguin an ble, zot ti pou bezwen ranport sa set pour gard zot sans ranport sa final. La Navin ek Jakim i pran en zoli lavans 6-2 e zot dominasyon ti ale ziska enterval milye match, ler skor ti 11-4 dan zot faver. Bann zoli kordinasyon sorti kot sa de zwer an nwar ti permet zot ouver pli gran lekar, 18 lo 6. Raguin ek Didon ti napa bokou pour ofer sa letan, la Navin Sagadevan ek Jakim Renaud ti ranport sa dezyenm set 21-11, ler ki lesey Raguin i fini an deor baseline. Pour zot fer viktwar 2 set lo 0 e vin sanpyon sa dernyen konpetisyon doub. Well, match li menm li pa ti tro difisil, me selman sa bann marmay osi zot in vin pour ganny game, zot in lager, so match pa'n mal ale. How would you describe your performance in this final? Yeah, it was good. Whenever we play against our juniors, we always want to motivate them, always want to see their level. So we are always helping them to grow up. Yes, it's nice to see. Pa premye fwa nou zwe kont bann la. Mon war i annan improvement, wi, selman kan de keksoz pour nou aranze la. Apre, fodre nou aranz en pe bann mistake. Ya. Kwa ou krwar ki zot perdi sa match? Mon premye set nou ti zwe oke. Me apre dezyenm set nou'n slack, nou'n zwe, nou'n fer tro bokou mistake. Sa ki'n fer nou perdi. Antretan, dan final pour bann fanm, Alison Camille ek Lindy Bédier ti kont Aurélie Jean-Louis ek Liana Bédier. En rankont ant manman ek fiy. Skor ti sere dan premye set, kot ti egal 10 lo 10. E ler enterval, skor ti 11-10 dan faver Aurélie ek Liana. E premye set ti ale pour fini 21-17 pour zot pran lavans 1 set lo 0 kont Alison ek Lindy. Dan dezyenm set, Alison Camille ek Lindy Bédier ti pran lavans byen boner, 3 lo 2, avan ki zot ti vwar zot egal avek skor 6-6. Alison ek konpatriyot Lindy ti reisi pas antet 10 lo 9, me Aurélie ek Liana, tre determinen Sanmdi pase, ti donn tou avek bann zoli performans ki ti enkli zot bann mouvman rapid lo court pour zot fer konte. La zot pas antet 13-11 avan ki Alison ek Lindy ti reisi vin egal 17-17. Me Aurélie Jean-Louis ek Liana Bédier ti pou fini pli for dan sa rankont ler Lindy Bédier i met son shuttle dan net, zot perdi dezyenm set 21-18, zot de Alison Camille ki fer sanpyon dernyen konpetisyon doub badminton ti fini lo skor 2 set lo 0 dan lavantaz Aurélie Jean-Louis ek Liana Bédier. Dan bann match volleyball, Premium Spikers i bat lekip Pralinwa Brotherhood 3 set lo 0 dan match ki ti zwe wikenn. Annou swiv reportaz zournalis spor Hashim Changpentiv, kot i pas lo bann pwen for sa rankont. Spikers dan blan, en lekip ki annan en zoli koleksyon lakoup, ti pe fer fas kont Brotherhood, en lekip ki sorti lo Praslin. Brotherhood ti byen konmanse, zot ti met en pe presyon lo Spikers boner, sirtou atraver setter Hendrick Caten ek koekipye Sarel Leon. Me zwe ti dousman sanz kote, Spikers i aranz en pe resepsyon, bann rally ti konmans pran plas lo court. Young i zwe lot kote, ki fors Mangro al sers boul ater, e Luc Volcin i fer ladiferans. La ti evidan ki Spikers ti'n konmans ganny lelan. zot anmas servis byen, boul i ganny set pour Samdin e laresepsyon Brotherhood i fel. 25-19, Premium Spikers i pran premye set dan lanmen Brotherhood. Dezyenm set, Samuel Bizou ti on fire pour Spikers, kot i ti pe met dife lo kote court sa lekip Pralinwa. Katerni Warleon, blok Premium Spikers pa'n kapab peze, Brotherhood i reponn. E la pour sa lekip Pralen, Brotherhood, Bizou ti en problenm pour zot lo sa kote court, e rezilta blok pa swiv zwe. Brotherhood i zwe lespri, personn pa swiv Katerni ditou, e li i kapitaliz lo zwe. Me apre tou sa zwe pran rann, Premium Spikers i pran dezyenm set, 27-25. Boner trwazyenm set, Spikers i montre zot lentansyon, Farabol ti le defans blok Brotherhood. Servis Mozaik, preski pou konfiz resepsyon Brotherhood, me zot swiv zwe byen, Paul Jeanne i met deryer ledo blok. Blok Brotherhood i swiv zwe, zot pez boul Volcere, me boul i sot laliny. Degre zot ti pe zwe pran rann, Brotherhood ti kapab touzour sorti avek sa trwazyenm set, me keksoz pa'n roul dan zot faver, parski la se sa lekip ki sorti lo Mahé, Premium Spikers ki sorti venker 3-7-0, letan zot pran trwazyenm set, 26-24. En bon pe game ahead e nou, as a Spikers, nou bezwen go lo drawing board, travay, akoz annan konpetisyon osi ki pe vini, e osi si ki nou pou bezwen doub travay, akoz i pa pou fasil lakonpetisyon, so nou bezwen met tou zefor ansanm ki tim kapab mont en pti step en pe pli o. En ler ou trwa wikenn ou pe mont Mahé, zwer pe bezwen rod zour pour vin, pa fasil, sa bann kalite keksoz. Se pour sa rezon, bann la ki devret pe get sa bann senaryo ki mannyer ganny deroule, akoz tou konpetisyon i fer Mahé. Nou, nou lo zil nou. Nou annan pour deplase, en boug i pran en bis i desann, i vin zwe volleyball, Palais des Sports isi. Nou, nou bezwen pran en bato, vin Mahé, pran lot, dormi pour nou zwe game. La, depi bomaten 8 er nou ariv isi, nou zwe 6 er edmi diswar. Sa se imazine. Ou konpran? Mon pa kapab tro al pli lwen ki sa, zis mon santi pour dir nou devret aranz en pe lo la. Kantite zenn, get mon, en gro group mon annan. Sa bann boug i anvi zwe volleyball, zot anvi, me selman nou bezwen aranz bann format kot tou i antre striktir pour nou kapab antre ladan. Akoz Pralen pa pou kapab fer li tousel, akoz nou, deza nou napa larzan. NSC pey nou dan en fason, e nou bezwen kontinyen lager pour nou kapab kontinyen fer byen. But pour mwan, mon kontan, nou'n byen zwe, nou'n perdi. Fer nou de perdi, selman nou pa pou fini dernyen. Nou pou al lager apre. Dan foutbol, Foresters in mont antet klasman Premier League, sa apre zot viktwar konvenkan, 5 lo 1 lo Côte d'Or Sanmdi dan Stad Amitié Praslin. Ti en match ki lo komansman ti ase balanse, me anmezir ki ti progrese, Foresters ti pran kontrol. Kot la, zot ti donn zoli performans dan dezyenm lamwatye ki ti asir zot tou le 3 pwen. Ti anba en kondisyon letan parfe ki sa match ti komanse dan Stad Amitié, avek toulede lekip ki ti mont lo laplenn determinen pour sorti avek 3 pwen enportan dan sa staz sa konpetisyon. Foresters an ver ki lo en parkour de viktwar konsekitiv dan zot de dernyen match, dek lo komansman ti paret sharp, kot la zot ti press vreman o e fors Côte d'Or pour al lo defansiv boner. Zot presyon ti pey fre dan 25enm minit, letan zot ganny en penalti, apre ki Safino i met Jean-Yves Ernesta ater dan kare. Lakaptenn Jean Tigana i profit byen pour met Foresters devan dan sa match. Domaz nou cameraman pa'n ganny sa gol. Me zot lavantaz pa ti al pour lontan, selman 5 minit pli tar, dan 30enm minit, Côte d'Or ti reponn avek determinasyon. Elio Alexis i profit lo febles defansiv e met sa match egal en gol partou. Sa gol ti relev konfidans Côte d'Or, me Foresters ti vitman repran kontrol match e zot ti'n kapab repas devan. Lo cross Heidi Labrosse, Jean-Yves Ernesta ti'n devret tap en first time, me pour pran tou son letan e sa ti donn sans defans Côte d'Or pour rekipere e tir danze. Me dan 40enm minit, defans Côte d'Or ti reste statik, letan ki José Tiana i debord byen lo kote gos e tant son sans lo gol. Keeper Neddy Lesperance i tyonbo large. Zo Albert ti la pour pini li, i met Foresters devan 2 gol lo 1, ki ti osi skor lafen sa premye 45 minit zwe. Dezyenm lanmwatye ti antyerman pour Foresters, zot ti antre dan sa half avek nouvo lenerzi e fer zot lentansyon kler dek lo komansman. Zot midfield ti domin posesyon, tandis ki Côte d'Or ti vwar li difisil pour ganny zot form. Jose Tiana ti agrandi zot lavans dan 56yenm minit avek zoli gol an deor kare apre en bon travay lekip. Depi la ti en lavalas gol, toudmenm sans pli kler pour Côte d'Or retourn dan match ti vin dan 60yenm minit, free kick Elio pour fini lo bar. 12 minit pli tar, dan 68yenm minit, Zo Albert pour met son dezyenm e katriyenm gol pour Foresters. Defans Côte d'Or ti senpleman pa kapab deal avek presyon sa lekip baze Mahé. E tar dan letan perdi, dan 96yenm minit, Riano Denis ti konplet viktwar sa lekip Foresters avek en senkyenm gol. Sa trwazyenm viktwar konsekitiv in bouz sa lekip an tet klasman avek 12 pwen apre sis match, tandis ki Côte d'Or zot, sa ti zot dezyenm defet konsekitiv e zot desann wityenm lo 7 pwen apre zwe sis match zot osi. Ozordi nou'n kapab skor senk gol, nou satisfe. Felisit lekip pour sa viktwar ozordi, pa fasil dan sa soley, dan kondisyon laplenn. En zoli win, 5 lo 1. Maraton Lig, prosen match nou touzour, Forester touzour, sak fwa nou desann, desann pour viktwar. E lot match osi pou menm parey. Asize, koz en kou, zwer, nou, coaching staff ansanm, met en kou keksoz ater. Nou bezwen at least vini a de match, se ganny 3 pwen. Pour a de match. Bann spor lekip i kontinyen demen avek aksyon ki pou dan foutbol ek volleyball, e annou aprann plis atraver bann fixtures. Bann aksyon volleyball i kontinyen demen avek bann aksyon pour bann lekip dezyenm divizyon, kot la St Francis Brothers pou fer fas avek Takamaka Boys lo court A apartir 5h30 apremidi, e menm ler lo court B, sa fwa si se bann madanm dezyenm divizyon ki pou an aksyon, kot la New Girls pou rankontre Airwave Sisters. Lo kote foutbol, dan kad Championship, Bosco pou rankontre Victoria City apartir 6h30 diswar lo Stad Linite, e lot kote Stad Popiler dan League One apartir 6h30, Glacis pou zwe kont Au Cap. Swivan seremoni pour rekonpans bann meyer drayver pour lannen 2025 ki ti fer kot Harbour Light Sanmdi, Chairman Lasosyasyon Karting Sesel, Liza René Cosgrow, ti koz en pe lo pli gro lakonplisman sa lasosyasyon e ki zot plan pour lavenir. Avan parey ou konnen nou pe sanz nou non to ankadre all of motorsport Sesel. E sa lannen, fransman, i pa'n en lannen fasil, akoz i en lannen, kot nou kapab dir, en lannen tranzisyon. Depi nou'n vin di ASN pour FIA Sesel, en ta keksoz compliance, nou kapab dir, ki nou'n bezwen travay lo la in the background, e in pran en ta zefor by tou dimoun lo komite pour nou kapab met serten keksoz an plas. E sa louvraz pa pe fini la. Parey mon'n anonse taler, nou fek ganny announce yer swar ki nou ganny rewarded en grant ki FIA pou vin train nou marshal Sesel. E sa i en official FIA training ki ankadre the whole of motorsport, pa zis karting, ki pou certify marshals, be it en flag marshal, en steward, what not. E sa i ouver laport pour nou marshals to be en FIA certified marshal, e pour li kapab officiate dan nenport ki motorsport event Sesel, e why not ouver son scope e al officiate dan FIA event overseas. E ki zot plan en pti pe pour agrandi bann manm, pour annan plis manm, e petet pour annan plis vizibilite? OK, so, si nou koz zis karting, nou pe ganny nou 12 nouvo kart ki nou kapab ankadre manmay depi 5 an. So, otomatikman, sa i ouver nou kantite manm ki geared towards karting. Selman, nou aim next year is to nou add nouvo disiplin. Parey sa lannen, nou'n add e-sports to nou disiplin. So, again, nou bezwen grow kantite dimoun ki partisip dan nou e-sports. E parey ou war ozordi, Cedric, i montre ki you, any person, Sesel, whatever your situation, i kapab vin en sanpyon. So, nou very proud ki Cedric in aksepte nou challenge pour partisip dan e-sports. E next year is to grow more. So this is, nou fini dan transformation, prezan i into expansion. So building sa framework for motorsport Sesel, it begins with training of officials and then launching new disciplines ki nou krwar i fezab pour fer Sesel. E vwala, se avek sa nouvel lo karting ki nou ariv a lafen nou bilten nouvel pour tanto. Mersi pour ou ki'n swiv bilten. Donk, en pti moman, zot a kapab swiv meteo. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.